Ah ma si può alzare di più ma perchè no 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 sbagliate no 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 io ce l'ho fatta E come lo tiri su Ok ha senso Poro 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 fighi de merda Da nocci è arrivato un sasso non so da dove Gira il diritto diritto Dove cazzo sta andando non dobbiamo andati là Cazzo sta facendo Vabbè va a romperti i corpi Allora qua dobbiamo fare la torre del gioco da squadra Un'altra volta Vuoi provare tu stavolta di buttare giù il coso No Un salto Un salto ci separa dalla vittoria E due salti dalla Giovanna No scusa Ho preso la zampa No Ti preso il culo No Ti si è agganciato al culo cazzo Cosa stai facendo Cosa stai facendo Come si è passato in quella finestra non solo per io Me ne vado scusa me ne vado me ne vado Sono in mezzo ai coglioni ok Wow questa è una giocata da pro No Adesso si stacca minimo Oh c'è la sfera di cristallo io Vai Donkey Kong Rusa Rusa Deve buttarlo a me E' così Proprio così I don't know this map I don't know this map I don't know this map Ma cosa stai facendo Ma che stai mettendo la mano nel culo Guarda come ho messo in posizione In posizione si si ma in tanti No c'è chiuso lì Si sta già ribaltando sta roba Non mi piace Ah uno tiene Sto cazzo L'altro tiene sto cazzo Sto cercando di prendere sta vela di merda Sto cazzo